Mato halaqaa! Abeet kawuwawu! Taayyo ayssakko hachchi xiskkada aggana gin xiskkoy ayfiyan yeennan ixxiis. Yaatiyo gishshataayyo taarike maxaafaa ane haa ekka yaada ha''i hagan ta sinttan eesotada nabbaba. Ishshi kawuwawu! Laa ta kawotettaa giddon aybeeshsha hananaaniyabay? Asxxina kawotettaappe wodhdhaasu yaagees hagaani. Aatta ane aattada haraakka nabbaba. Asttira kawo kiyaasu yaagees hagan qassi. Aatta ane hegaakka aatta. Gabataynne Taaray kawuwaa woranawu maqettido maqquwaa Marddikiyoosi qonccissido xuuraa yaagees. Aattoppa, aattoppa hegaa. Ne hegaa nabbabosaara tawu wozanay woppu gi aggiis. Marddakiyoosayyo imettidabay aybee? Oosettida lo''otettay aybee? Aybinne imettibeenna, ayba lo''otettinne oosettibeenna kawuwawu. Karen addaraashan oonee de'iyay? Ane eesota xeella. Ishshi kawuwawu! Bexaam hachchi ta ufayttiyo gallassa. Ha wurqquuqaa hachchi kocan kaqqada worays. Kawuwa oychchanawu yaada kawuwa addaraashaa gela uttaas. Addaraashaa giddon lakka Haamay dees. Haamay dees gaada baqqa kawuwayyo odanawu bays. Kawuwawu, kare addaraashan Haamay dees. Haa gela giite ane Haamaa dirbbettite. Ishshi kawuwawu! Haamawu! Abeet! Kawoy nena eesotada addaraashaappe haa soo gela yaagiis. Eeno ero ishshi. Baqqa hachchi Marddikiyoosa gudday wuriis. Kawuwawu shawu layttaa kawotite hekko gelaas. Haamaa! Kawoy ba bonchchana koyiyo asaayyo aybaa oottana koshshii? Kawoy taappe haraa oona bonchchanawu koyii? Tana iita dosees, kawoy baqqa tana bonchchanawu koyiis. Kawuwawu! Kawoy bonchchanawu koyiyo asaayyo kawoy maayiyo bonchcho kawuwaa maayoy imetto. Kawoy uttiyo kawuwaa paraykka ayyo yo. Kawotettaa zawudeekka a huuphiyan utto. Bonchchettida kawuwaa maayoynne paray kawuwaa ashkkaratuppe waannatiyaagaa kushiyan utto. Ha izaaway kawoy bonchchanawu koyiyo izaawaa maayuwaa mayzzo. Tookkidi paraa bollanikka utisso. Katamaa addabaabayiyaara yuushsho. Sinttaani paraayyo loohaa oyqqidi kawoy bonchchanawu koyiyo asaa hagaadan oottees yaagiiddi awaajjo. Yaakko dirbba maayuwaanne paraa ekka. Kawuwaa penggen uttida Ayhuda sheeshsha gidiya Marddikiyoosa eesotada mayzza. Ne giidobaappe issibaynne attoppo. Woynee tanoo kawuyyarggaas! Woynee tanee kawuyyarggaas! Marddikiyoosa sinttan paraa loohaa oyqqa goochchanawu diyay tanee? Woynee tanoo kawuyyarggaas! Ha iita oosoy tana kawushshirggiis. Woynee tanoo! Kawuwaa maayoykka hagiyo paraykka yiis. Ayzimiyaa paraa bolli utissada goochchanaappe haridi taagaa kawoson kawuyyarggaagaa ta kawuyaasttenne tawu Marddikiyoosa worana giishin yibbaata gidi erenna. Hai a simmi togissada goochchanaappe tawu harabi aybee? Kawoy issitookka awaajjuwaa kessirggiis. Kawoy ba bonchchanawu koyiyo asaa hagaadan oottees. Bonchcho kawuwaa maayuwaa mayzzees. Kawuwaa paraa bollan utissees. Kawuwaa zawudiyaa a huuphiyan wottees. Katamaa mahaaliyaara, katamaa addabaabayiyaara hagaadan yuushshees. Kawoy ba bonchchanawu koyiyo asaa hagaadan oottees. Xoossoo nena galatay gakko. Ta godaadenne ta taarikiyaa laammay tawu goynna giida Haamay tana paraa bollan tookki utissidi maayuwaa mayzzidi wolqqaama wolqqaama katamaa penggiyaara kawoy ba bonchchana koyiyo asaa hagaadan oottees giiddi ta paraa goochchiiddi hachchi pee'i. Xoossoo niyo galata hagee ne wolqqa gidenne hayqqees googee bonchchettoy ne wolqqa gidenne xayees googee gita kiyoy Xoossoo ne wolqqa denne Xoossoo niyo galata. Haalleluuya haalleluuya. Ta kawuya pee'aga, ta soo bays, ta kawuya pee'aga, ta kawo Ayhudaawe Marddakiyoosayyo paraa goochchaydda pee'iyana, ta kawuya pee'aga, ta soo bays, ta soo bays. Tiy, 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 tiy. Aayye tanoo, aayye tanoo, aayye tanoo. Zoosaare! Haama yaadi. Aybe waane lanccada waane hachchi som''uwaara likke gidakka waanadi aybe? Aggerkketi tana hachchi oychchoppite. Kawoy taani bonchchanawu koyiyo asawu aybaa oottana koshshii yaagidi tana oychchin kawoy taappe haraa oona dosii gaada bonchcho ubbaa taani qoodada wurssa simmin karen uttidaagaa Ayhudaawe sheeshshaa Marddikiyoosa mayzza yaatada katamaa penggiyan paraa loohaa oyqqada awaajjaydda yuushsha yaagin Marddikiyoosa bonchchuwa hachchi awaajjaydda pee'ada kawuyyada yiidaagaa tana aggerkketi tana awun diyagaa oychcheeti ta kawuyyada pee'asttenne. He Xoossoo palaappe dira. Haakka xalahe hekko kawuyyada pee'adasa. Ne a sinttan kunddada goynuwa doommido Marddikiyoosi Ayhudaawe gidaappe sintta baggaa de'o layttan awu goynnaydda daana daasappe attin Marddikiyoosa mulekka xoonakka. Hegee likke. Xoono giyobi baa. Kawushshay niyo qaxxaliis awu goynnaydda daana daasappe attin xoonakka. Mato halaqaa! Abeet kawuwawu! Haamaa baada kawiya Asttira giigissido diggisiyawu baanawu kawoy eesotada haaya yaagiis yaagiis. Ishshi kawuwawu! Tiy, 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 ta hai tana kawuyyadasa geeti, ishshi wontta bonchcho ubbay taagee attidee? He bonchcho mulee taagee baqqa xayidee, attidee hai? Tiy, tiy, tiy! Woynee tanoo, woynee tanoo, laa coo kawuyyana, woynee. Haamaa, kawoy nena kawiya Asttira giigissido diggisiya baanaayyo eesotada haaya yaagiis. Ne kawushshaa awaajjanawu malakataa oyqqidi naagiyay ne bonchchuwa awaajjanappe attin, ne kawuyyin be'ana deenna። ውርደትህንና ሞትን ለማወጅ የተዘጋጀ ጠላት ክብርህን በአደባባይ ያወራል።